Awe nos ta na e konferensia di Curaçao Data Days ku ta wòrdu guiá dor di Smart Nation Platform Curaçao. Nos ta akinan den Marriott. Nos a kuminsá for di nuebe or di meinta, ta un evenemento ku ta kana bai te sinku or, seis or djatardi. Ta un evenemento hopi importante awe den sentido ku nos ke krea konsientisashon di henter e komunidat. Ta p'esei nos tin henter komunidat huntu ku nos awe, nos tin departamentonan di gobièrnu, nos tin studiantenan, nos tin e ICT sector, diferente organisashon. Anto e e intenshon ta pa papia i diskutí riba data, riba data i Smart Nation. Pasobra Smart Nation ta un pais kaminda bo tin ku hasi uso di teknologia i inovashon pa hiba bo pais mas dilanti posibel, pa nos por ta kompetitivo den e mundu asina aselerá ku ta bai awendia. Kaminda teknologia ta tur kos, komunikashon via internet, servisionan via sistemanan di telefòn òf riba internet, servisionan ku gobièrnu por duna, ke men di nos a trese tur e stakeholdersnan huntu pa ban diskutí unda nos ta, amplia puntonan di strategia nashonal ku nos tin ku bai p'e, diskutí riba e bottlenecks-nan i trese hende huntu pa nos traha konhuntamente pa yega na un totalidat pa hiba Kòrsou na un Smart Nation. E stakeholdersnan ta e diferente sektornan ku ta traha den den ICT, den e sektor di ICT na na Kòrsou. Ta algu mas mas tékniko, pero nos ta enkurashá enkurashá henter pueblo tambe pa dun mei ku nos pasobra e no ta bai pa e teknologia so, e ta bai pa e hende, e servisio mester sirbi e hende. After all e mane e hende ta un hende ku tin ku sinti su mes mas ahuste den nos komunidat ku ta bai yendo direkshon di un mundu hopi aselerá, no? Ora bo bai wak kon otro paisnan manera Singapur òf paisnan Europa òf Amerika ta desaroyá, nos komo pais chikitu den Karibe nos tin hopi oportunidat. Anto ta p'esei nos a trese tur hende huntu awe pa mustra nan kiko nos por hasi. Di Kòrsou tambe nos por ta un digital hub kaminda nos por sirbi i cater henter region Karibe i resto di mundu. Ke men di esei ta diskushonnan ku ta going on awe. Anto nos ta ei tur hende partisipando ta un esfera hopi great aki den. Anto bo ta mira interesnan ta biniendo hopi hopi dilanti. E gol ta simpel. E gol ta pa hasi e bida di e hende mas simpel i mas plasentero. Tin hopi teknologia ta tumando lugá i na momento ku e persona tin por hasi uso di su teknologia i e ta haña su servisionan, por ehèmpel e por paga ku selular kualke kaminda, store ku e por drenta òf haña e servisionan di gobièrnu òf kualke otro organisashon ku e por haña e servisionan a plante di su selular. Ba ba eliminá hopi strès den e persona su bida, kaminda por ehèmpel e tin ku kue outo, kore bai ofisina di kranshi, despues kore bai regla otro papel. Dus si nos. Kaminda por a atendé eigenlijk gewoon sinta atrás e laptop. Eksaktamente. I esei tabata un punto ku a bin dilanti awe tambe ku e ministerio di BPD ta ta bezig ku e proseso pa kria lokual nos ta yama un digital ID. Pues ku kada siudadano tin un identidat digital ku e por subi online. Hasi su servisionan di gobièrnu i hasi su transakshonnan i su pagonan online di un manera konfiabel i sigur. Durante ku e presentashonnan ka bini a bin diferente punto na na dilanti kaba. Un di e challengenan ta ku pais Kòrsou tòg ta un pais chikitu ora bo bai wak su ekonomia i su kantidat di hendenan ku tin ku ta biba riba Kòrsou. Naturalmente ku un pais chikitu asina e ta bira difísil pa bo desaroyá un ekonomia kompetitivo ku ta kompetí ban bisa ku e big giantsnan. Pero ta p'esei mes nos a invitá invitá tur hende awe pa nan mira ku tin mas oportunidat ku den e mundu di data ku bo por duna servisionan online e mundu ta aserká bo. Si bo tin bon servisio pa duna bo ta yega na e mundu anto e mundu ta aserká bo. Pues a bin nan a tira un par di aña dilanti dies pa binti aña pa nos pa nos krese nos poblashon di Kòrsou. Pero no ta bay pa esey, no ta bay solamente pa crece poblacion di Corsou y trece mas oportunidad fisico, e ta bay pa haci uso di e plataformanan online pa duna servicionan internacional. Y nos ta kere firmemente cu esey nos por logra sigur den un transcurso di 5 aña.